Oke, selamat malam dulur-dulur, baik ojol yang ada di Sidoarjo dan sekitarnya. Saat ini saya lagi menerima orderan di bakmi Bandung dan Chinese food daerah Sedati ya dulur-dulur ya. Cuacanya lagi hujan deras campur angin dulur-dulur ya. Untuk dulur-dulur yang ada di sini hati-hati di jalan dulur-dulur ya. Ini saya mau ngambil orderan dulu dulur-dulur ya. Oke, terima kasih dulur-dulur. Dulur-dulur, selamat malam dulur-dulur ojol yang ada di Surabaya dan Sidoarjo sekitarnya. Ini lagi hujan deras dulur-dulur ya. Hujan deras campur angin dulur-dulur. Hati-hati dulur-dulur yang ada di Sidoarjo daerah Sedati, anginnya kencang sekali. Untuk menepi sejenak dulur-dulur ya. Ini hujannya sangat deras dulur-dulur. Dulur-dulur ya, untuk dulur-dulur semua yang lagi on beat, pelan-pelan di jalan, hati-hati jangan ngebut ya dulur-dulur. Tetap jaga kondisi tubuh, cuacanya lagi musim penghujan dulur-dulur ya. Ini dulur-dulur kondisinya sangat hujan deras sekali campur angin dulur-dulur ya. Ini banyak orang-orang yang menepi di pinggir jalan dulur-dulur ya. Oh, ini sudah mulai mau banjir ini dulur-dulur ya. Hati-hati di jalan dulur-dulur ya. Jenak untuk menepi. Ini campur angin dulur-dulur. Ini campur angin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oke dulur-dulur, ini saya mau mengantarkan orderan dulu dulur-dulur ya. Ini orderan ke daerah Perum Candramas, daerah Cemandi dulur-dulur ya. Oke, selamat malam dulur-dulur. Apabila ada salah-salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya dulu ya. Tetap jaga kondisi tubuh, hati-hati di jalan, jalannya licin. Salam satu aspal. Ini dulur-dulur, ini perjalanan nganter orderan ke Perumahan Candramas dulur-dulur ya. Suasananya hujan lebat. Ini lumayan macet ini dulur-dulur ya. Di daerah Jalan Sedati dulur-dulur ya. Tidak seberapa macet, lumayan lancar dulur-dulur ya. Hujannya deras sekali dulur-dulur ya. Terkini di daerah Jalan Raya Sedati ke arah Petro lumayan lancar dulur-dulur ya. Dengan kondisi jalan yang hujan licin, untuk dulur-dulur ojol yang ada di Sidoarjo dan sekitarnya untuk berhati-hati dulur ya, jalannya agak licin dan hujannya sangat deras ini dulur-dulur ya. Dulur-dulur ya, nanti kalau sampai tujuan akan saya informasikan lagi dulur-dulur ya. Terima kasih. Selamat malam dulur-dulur. Ini habis ngantar orderan dulur-dulur di Perumahan Candramas dulur ya. Suasananya sepi. Buat dulur-dulur semua ojol tetap semangat dulur-dulur, jangan takut jebres dulur-dulur ya. Tetap semangat, salam satu aspal. Jangan lupa di like dan subscribe dulur-dulur ya. Mohon maaf ini agak peteng, agak gelap dulu. Salam satu aspal.